Hesch du àm Wochenänd scho öppis vor? Nei, ìch hà noch nüt vor. Ìch hà noch nüt planet. Dìs ìsch e chli komisch, dìs vorhà. Du chàsch säge: "What are you up to?" ùf Englisch mìt'm Verb sii ùnd ùf Schwitzerdütsch säge mr: Was hesch vor? Was hesch vor? Bell, du hesch au noch kei Plan fürs Wochenänd. Villicht hesch nachher e gueti Idee ùnd ìhr chönnt Schwitzerdütsch-Treff mache ùf'm Grimselpass, wenn alli àm nächschte Wochenänd ùf de Grimselpass gehnd. Chùmm, mìr ùndernamme öppis. Es ìsch Früehlig ùnd mìr wönd nìt ìmmer àm Wochenänd dehei sii ùn nur pùtze ùn koche.